Мужчина і жанчина стварив їх. Катехеза про сім'ю ojca Петра Білевича. Pochwalony Jezus Chrystus. Chwała Jezusu Chrystu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witаю Was wielmi serdecznie, дорогі słuchacze i gladaczy Radio Maryja. Bóg lubić Was. Хочу вам это сказать, jak pierwsze. Это добрая новина, что Бог любить нас усіх, что Бог любить нас i u swojej lubowi maje dla nas cudowny plan dla życia naszego. I On dobry, i Bóg nikoли nie zadumywaje, coś suprać nas, coś suprać Twojej siamii, Twojego męża, Twojej żonki, Waszych dzieci, Twoich baćków. Nie. Bóg dobry, wielmi dobry i wielmi lubić nas. I Ciebie lubić, i mnie lubić. Radujcie się temu. Spodziewajcie się. Gод jubilejny. Jubilejny gод. 2025 годов od narodzenia naszego Zbawcy Jezusa Chrysta. Jak to cudowne, że możemy radować się narodzeniem Pana, że On jest, że On przyszedł nas zbawić, nas uratować, nam dopomagać, być z nami. I wybrał drogę siamiejnego życia. Wybrał dla nas i dla siebie, aby być bliżej do nas, aby być zawsze z nami. Za siami, za baćków, za dzieci, za dziedul, babul. Pomolimy się razem na początku tej katechezy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas grzesznych, teraz i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Maci Boża, jak Królowa Siemiał, mali się za nas. A zdravlenie chworych, mali się za nas. Przytułach grzesznych, mali się za nas. Święty Józefie, mali się za nas. Opiekunie Najświętejszej Siami, mali się za nas. Amen. Tak, drogi, pójdziemy dalej po nauczaniu świętego Jana Pawła Wielkiego. Tak jego nazywają, wielki papa, wielki. Oj, kap my choć krychu 10 cząstku jego nauki poznali. To my byli wielmi edukowanymi, wielmi. Chopiła 10 cząstka, a może i mniejsza. Jakaś tam cząstka jego nauki. I сегодня dalej продолжаем про stworzenie człowieka, mężczyzną i żonczyną, i stworzył ich, mężczyzną i żonczyną. I tu będziemy kazać сегодня про jedność dwoich, Adama i Ewy, tak кажучи dla nas po prostu. Jedność. Raniej my kazali, kiedyś jeszcze про samotność, samotu, одиночество człowieka. I zauważcie, sam Bóg skazał, niedobra, kab człowiek był sam, один. Po-ruskie u mnie tu Biblia, Stary Nowy Zapowiedz, na rosyjskiej mówię, na ruskiej mówię tu. Niechoroszo być człowieku одному. 2 rozdział, 18 wiersz. Ось te słowy, to jakby ustuplenie, preludii, opisania stworzenia pierwszej żonczyny. Niechoroszo być człowieku одному. Одиночество. I ono wpisane w nas, ono jest w nas. Każdy w jakiejś tam stopniu odczuwa siebie одиноким. Każdy człowiek, i nawet żonaty i żamużni,
I kali my u sямyi, i dzieci, i dziewczynki, i chłopcy, jakoś ci tam одинокими odczuwają ciebie. Ale i teraz znaczenie tej pierwicznej одиноty, samotności, samoty, jakого, zdaється, takie słowa, na jakie, tak, znaczenie pierwszej tej samotności przechodzi wraz z opisaniem pierwicznej jedności, pierwiczna samota człowieka i tu pierwiczna jedność. Adam i Ewa одно. Pierwiczna jedność człowieka, про яку так само каже Jezus i na jaką zsyłaється Jezus. Na tę jedność człowieka, że człowiek w pryncypie nie sam, bo on dwoje już stanowią одно. Одинство. Jak to ważne. Nikoли nie można про to zabywać. Nikoли. Trzeba pamiętać. Tak. Że sam Jezus u rozmowie z faryzejami idzie do drugiego rozdziału 24 wiersz Księgi Bycia. Потому оставит человек отца своего и мать свою и прилепится к жене своей. И будут два одна плоть. Будуть одно. I to wielmi ważne słowo. Drogie muży, żonki, wy już jedno, wy już nie dwa. Tak. I to jedynstwo wielmi, wielmi ważne. I kali Chrystus, кажучи te słowy, jakby zaklikaje, jakby uspominaje moje odnosiny do początku. Jezus jakby podkreśliwa je. Z początku tak nie było, że tam można było rozwodzić. Jakby idzie, Jezus wracaje do początku, kiedy On sam idzie do początku, kiedy On sam tak każe, że z początku tak nie było, to wielmi ważne. Poglądać na ten początek, jak to było z początku. Ten początek jest wielmi ważny. I ten początek świadczyć nam про pierwotną jedność. I ona była od początku. To pierwsza je, jedno z pierwszych. Tak jak była pierwotna samotność, tak jest spokon wieków. Pierwotna to pierwsza jedność. Jaka swoimi korzeniami dosięgaje faktu stworzenia człowieka mężczyzną i żonczyną. Jedność, jaka idzie do samego początku z faktu, że Bóg stworzył człowieka mężczyzną i żonczyną. To wielmi, wielmi ważne, drogie. Pierwsze opisanie, to tekst światarski, to pierwszy rozdział Księgi Bycia, nie znaje problemu, nie wiedzie, nie poznał problemu pierwotnej samotności człowieka. Człowiek jakby od razu był stworzony mężczyzną i żonczyną. Tak pisze pierwszy rozdział. Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo, na podobieństwo swoje stworzył Jahu. Stworzył mężczyzną i żonczyną. Nie ma tu jedynstwa, ale tekst drugi, w drugim rozdziale, jak go nazywamy jachwistyczny. Ten tekst niejako i on nas przymuszywa z początku dumać pro człowieka, jaki przez swoje ciała,
cielesność nasza, należeć do bacznego światu. Należy do tego bacznego światu. Ale światu, jak jednoczasowo należy do jego, ale on jakby przerastaje, i on wyższe tego światu, i on nad roślinami, nad żywiołami, ponad. Człowiek to rozumieje. I on należy do tego bacznego światu, ale tak samo i on przerastaje ten świat. Ale ten tekst każe nam, że u samym człowieku jest coś jeszcze wyższe. Pras dwoje, że jest mężczyzna i żonczyna. Człowiek jest stworzony mężczyzną i żonczyną. Jakby dwoje. I on wyższej. Na to się. Cielesność, to, co my żyjemy u ciele, i nasza płeć, to jest mężczyzna, żonczyna, to jest to stanowić a płodności człowieka. I ciało człowieka zawsze nosić u sobie znak płodorodności. Już z przyrody samej, to trzeba bardzo mocno podkreślić, z przyrody już męskie ciało człowieka i już oddzielno żenucze ciało człowieka. Ale zauważcie, Papa tu podkreśliwa ciała człowieka. Mężczyznam i żonczyna stworzył mężczyńskie ciało, to ciało człowieka mężczyzny, żenucze ciało, to ciało człowieka żonczyny. Zrazu tu Papa podkreśliwa jedność. Ale nawet ta cielesność, nawet ta płodowitość, że człowiek płodny, że może dawać potomstwa. I fakt, że człowiek jest ciałem, tam możemy jeszcze больше zobaczyć, że człowiek to subiekt. Jest nie przedmiotem, ale jest czymś большym. Jest nie tylko, nie można rozgraniczywać tylko to, co stworzył mężczyznam, żonczynaj i ciebie kto komu tam podładny, jak i tak dalej. Nie. Cały człowiek, człowiek mężczyzna, człowiek żonczyna jest wyższej, Pana tu się stworzenie. I ma swoje, jest subiektem, jest wielmi ważnym, jest osobaj, nie jest przedmiotem. Człowiek nigdy nie może stać przedmiotem. Człowiek zawsze ma wielmi wielką ważność. Jest na pierwszym miejscu wśród stworzonego światu. Про це ми вже казали криху більш на інших катехезах. І ось чоловік має ту першу самотність, ale w tej samotności i on odczuwa siebie samotnym wśród stworzonego światu, ale ona jakby znikaje, kiedy pojawia się drugi człowiek. To wielmi ważne. Pierwiczna samotność. Ona jest pierwsza, przed nawet tej pierwicznej jednością. Bo jedność, a wypieraje całość na stworzeniu człowieka jak mężczyzny i żonczyny. Ale to było jakby później.
Мужчина и женщина jakby dwa oddzielne ucielenia, tak Baba jakby każe. To dwa różne sposoby bycia ciałem, ale tejże samej człowieczej istoty, stworzonej na obraz Boży. Na obraz Boży. Ty stworzony na obraz Boży. Ty żonczyna, ty mężczyzna. Ja tak samo. My все stworzone na obraz Boży. Pogledzi na swoją żonku, хочется praktyczna, pogledzi na swojego męża, jak stworzona na obraz samego Boga. Pogledzi na siebie, że ty stworzony na obraz Boży, nie inszy. I teraz idąc za tym tekstem jachwistycznym, tym z drugiego rozdziału Księgi Bycia, u jakim stworzenie żonczyny jest osobno opisane. Z początku był Adam, ale jak mężczyzna. Adam, hebrajskie słowo, oznacza człowieka w ogóle. W ogóle, ludzki ród, o tak można było wskazać. A w drugim rozdziale jeszcze jest pra żonczynu. To drugi rozdział, 21, 22 wiersz, jak tam Pan Bóg stwarza żonczynu, zaraz do tego dojdziemy. Ale my powinny, kiedy rozważajemy nad tym tekstem, my powinny mieć przed oczyma, że Bóg jednoczasowo i On stwarza na swój obraz. Że i mężczyzna i żonczyna stworzone na obraz Boży. Z pierwszego opisania stworzenia człowieka. Tak, tu nie można rozdzielać. A tam może Bóg przy żonczynie nie każe, że stworzył mężczyznę i żonczynę na swój obraz. Nie, to byłaby jereś. Wielka jereś. I wielka zobaczcie, nieprawda. Wielka. Tak. Kiedy tak rozbierać, jak to opisanie stworzenia żonczyny, jak ono jest pobudowane, jak stworzone, to można skazać takim naucznym słowem, że to jest język mitu, mit. Ale nie o znaczeniu, że to bajka, że to nieprawda. Nie. To nie coś wydumane. Nie. Mit w tym słowie, w tym rozkazie pokazuje jakiś pierwotny sposób, znaczy inaczej raniej ludzie nie umieli tego wykazać, jakoś głębokiej, najgłębiejszej suci. To rozkaz tej najgłębiejszej suci, tego najgłębiejszego, najbardziej potrzebnego, co chcę pokazać, co chcę wynieść. To sposób mitologiczny, ale nie wydumany, nie bajka, nie. I pod tej pierwotnym rozkazem można spokojnie odkryć tę głęboką suć. I to suć, jaka nas zachaplaje. Tak, jaka nas zachaplaje. Kiedy idzie sprawa pra jakość i zbor, jak zabrany jest, skondensowany różne prawdy, jakie tu skrywające prawdy w krótkich słowach maleńkich, takie głębokie prawdy, jakie jakby na wieś ludzki ród dają świat i dają prawilny wybór, prawilną drogę od momentu stworzenia. I dalej Papa rozważaje, pogledzicie, całe drugie opisanie stworzenia, drugi rozdział człowieka ma
jakby taką formę, do jakiejś tam stopni ma formę dialogu pomiędzy Bogiem, Stworzycielem, a człowiekiem. Pomiędzy człowiekiem, a Bogiem Stworzycielem. A to osobliwa wyrastaje na tym wzrowie, na jakim człowiek Adam staje окончательно stworzony jak mężczyzna i żonczyna. Iż, про to my kazali, i isza. Hebrajskie słowo Adam oznacza jakieś tam obsze, ogólne pojęcie ludzkiego rodu. Znaczy prosto człowieka. Tego, kto przedstawia, jest przedstawnikiem człowieczności, ludzkości usioj. A jednego człowieka, tylko jednego, to wyrażenie syn człowieczy, to wyrażenie Ben Adam. A Adam to jakby cała ludzkość. Isza podkreśliwa tę odmienność того, что różna płeć. Jest mężczyzna i jest żonczyna. Iż mężczyzna, isza, żonczyna. Ale tutże samej człowiek. I dalej, poglądajcie, kiedy zakończy się opisanie stworzenia żonczyny w Biblii, про człowieka постоянно każe jakby Bóg Adam, Adam, Adam. Что chce podkreślić jakby cały ród ludzki. Что Adam to tak samo ojciec wszystkich ludzi. Początek dał. Od samego początku. Przedstawnik człowieczności. Tak jak Abraham, kaliści później będzie nazwany ojciec naszej wiery, ojciec wiery, wierujących. Tak jak Jakub, patriarch, jest nazwany, albo liczyca, i on jakby w obraz usiachu Izraela. Bóg powiedział jemu, ty nie będziesz Jakub, ty będziesz Izrael. I to znaczy jakby przedstawnik usiachu ludu Bożego, wybranego ludu, Izraela. I to jest tak samo ten moment. Czasami nawet u naszym języku prostym my tak samo każuczy pro jakości czlena siamii, jaki dla nas ważną rolę ma, to my jakby chcemy podkreślić, że to jest siamia, że to jest przedstawnik usiego rodu, usioj siamii, nawet i rodzinników i tak dalej. No, to kaplepsz, to się zrozumieć. I teraz stworzenie, ono zbywa się jakby jednoczasowo w dwóch wymierzeniach. Dziejanie Boga, Jahwe, jakie stwaraje, ono jest razem z procesem ludzkiej świadomości. Jakby wymierzenie Boże i ludzkie. Bóg i człowiek subiekt. Nie ma tu rzeczy. Nie ma tu czegoś, co podlegaje. Choć człowiek podlegaje Bogu. I woś, idziemy do tego słowa. Nie jest dobra, jak człowiek, mężczyzna był sam. I dalej Bóg każe. Stworim jemu pomощnika соответственного ему. Да. Stworim jemu za pomощnika соответственному ему. Kab nie był один, kab było jedynstwo, ale kab człowiek nie był sam. I razem z tym człowiek, kiedy Bóg to skazał w 18 wierszy, w 20 wierszy człowiek jakby potwierdzaje słowy Pana Boga, że to daje sam.
bo dalej jest tak, co i na rok człowiek imienia всем скотам i pticam niebiesnym i всем zwierzom polowym. No dla człowieka nie нашłoś pomощnika podobnego jemu. Człowiek это jakby podkreśliwa jeszcze tak, no chytrые zwieruszki, красивые собачки, умные котики, no chta, no ja, no jość, ale jeszcze nie, to nie to. Ja все равно samotny. Z собачкой, z kocikiem, все равно samotny. Człowieku trzeba człowieka, nie собачку, nie kocika, дорогие. Nie dopomożesz twojemu dzieciaci, кажучи, no ja tobie kupię собачку, ja tobie kupię kocika. Nie, mama, tata. Ty lepsz by budź z mężem, budź z żonką i budź z dzieciom. Ty częściej. Ty pozwól, no, poigrać z dzieciom. Być z im. Nawet kiedy ja no chcę, mama, kupi mnie, ja chcę. Ja no nie rozumiem, to dobry znak dla ciebie, mama. Że zdaється, za mało zajmujesz się dzieciom swoim, że jemu samotna prosta, że on odczuwaje siebie samotnym. A dzieci tam ubaczył, że może u siabrołki, u siabra, że tam weseliej. Ale to nie zapomnieć tej samotności. I na kulki ty samotna mama, ty samotny tata, kiedy szukajesz zamieny, sobaczki w kocie, albo w czymś inszym. Wiedaj. Da. I dalej. Kiedy człowiek ubaczył, że ty się żywioły, jakich nazwał, po imieni, że jany nie. Nie, jany nie jość, co odwiestwujesz czym pomocnikom. Nie daють tego, czego człowiek spodziewał się, czego chciał, czego pragnęła jego dusza. To Bóg idzie dalej, czytajem. I na rok człowiek, i nawieł Господь Бог na człowieka krepki son. И когда он уснул, взял одно из ребр его и закрыл то место плотью, и создал Господь Бог из ребра, взятого у человека, жену, и привел ее к человеку. Да. И создал из ребра жену. Да. Tak, tu trzeba, Papa Rzymski zatrymliwaється na tym śnie, son, nawieł Bóg son. Dziękować Bogu, że Bóg nam daje mądrość, daje Papu Świętego, wielkiego Jana Pawła II, wielkiego, jaki uczyć nas temu, że son tu w danym wypadku, son, to pierwotny son, to pierwszy raz pojawia się w Biblii son, u jakim przez Boga ten son, no, przywiedziony Bogiem, pogrążył człowieka tak silno, że jest podrychtowka do nowego aktu stworzenia, że Bóg przez son gotowić człowieka do nowego aktu stworzenia. Jakby jeszcze jeden akt stworzenia, jakby on nie zaвершил się. I on przez ten son, kiedy Adam spić, człowiek spić, Bóg stwarza żonczynę, człowieka żonczynę. Ale son, uwaga, biblijny, to pierwszy son, nie ma niczego wspólnego ze snowieniami.
z jakimiś tam marami. Nie. U sучасного człowieka w naszych duмкach праз гэтыя аналізы падсазнання, падсведомасць, такія модныя. Трэба войти в сябе, трэба там зробіць обзор, что там у меня подсвядома, трэба дастаць гэта, выявіць, а гэта выяўляецца ва снах, сновидениях. Не, гэта не тое. Не. А тым больш не тое, што гэты сон меў якусь там суть сексуального віда. Не. Папа каже так, сон Адама на єврейській мові тардемах. Гэта вельмі глибокий сон, вельмі глибокий. На латинській мові сопор, на англійській sleep, который чоловік попадає без ніякої свідомості чи підсвідомості. Так. Czy jakieś tam snowidzenie. To głęboki son. Dla snowidzeni Biblia ma inne słowa, hebrajska mowa. Halum, to jest snowidzenie, a son tardemach. I jest różnica całkiem wielka. A to jeszcze tam Freud każe i tak dalej, chce nas leczyć, a faktycznie nas pokaleczył, całe pokolenie ludzi. Nie wyleczył, a pokaleczył. Sam miał jakieś problemy. Nie będziemy. W teorii son, jaki Bóg dał na pierwszego człowieka, podkreśliwuje wykluczność dziejania Bożego w dziele w sprawie stworzenia żonczyny. Wykluczność. Tam nie było czegoś осознательного, świadomego ze strony mężczyzny. Bóg wykluczna stwaraje żonczynę. Mężczyzna w tej sprawie stworzenia nie miał nijakiego świadomego udziału. Bóg jakby tak wykorzystuje jak materiał jego rebra. Ale to dla akcentu, żeby podkreślić, że Jana jest razem z mężczyzną jednej przyrody, absolutnie jednej przyrody. I ten moment ważny. I nie trzeba tu kombinować, szukać, wydumywać. Nie. Jeszcze zaraz wierniemy się do tego głębokiego sna. A pisanie biblijne idzie jeszcze głębiej, czym nawet wymierzenie ludzkiej podświadomości. Rozumiecie? Biblia głębiej. Tu niejaki psychoanalityk, niejaki Freud, nikt nie może tak głęboko dosięgać naszej człowieczności, jak Biblia, jak Bóg. Ty zrozumiej, to idź do Boga z problemami swoimi. To son, pierwotny, pierwszy człowiek, Adam, popadaje, ogólny człowiek, popadaje, jak można tak by сказать, kab проснуться z jego, z tego sna, mężczyzną i żonczyną. Adam, to pra człowiek,
попадає в сон, каб з його проснуться мужчинам і женщиною. Bo pierwszy raz u Biblii w rozdziale 2, 23 wiersz zusтракаем эту розницу. Iż мужчина, isza женщина. Tak. Tak. Iż, isza. Pierwszy raz. Ona będzie называться женою, ибо взята от мужа. Да, пробачте. I teraz tak. I теперь, коли это сон, такая аналогия, takie porównanie papa robić. I ona nie chce kazać про to, что wstępujem z świadomości u nieświadomość. Nie. Albo podświadomość. Ale hetera больше показывает jest wiertanie od niebycia. Człowiek jakby we śnie wiertaється do niebycia. Коли głęboko śpisz, nie masz nijakich snowidzieni. Prosto śpisz głęboko, twardym snom, głębokim snom. Ten son ma w sobie coś, jakby coś umiczturzaje świadomość bycia człowieka. Człowiek w głębokim śnie i on jakby nie istnieje. Tak. I wiertaється człowiek do niebycia, do momentu przed stworzeniem jego. Adam wiertaється. Kiedy jego jeszcze nie było. Kab dziękujący mocy Bożej. Człowiek одиночny, to jaki był samotny, mógł być człowiekiem w jedności dwóch osób, mężczyzny i żeńczyny. To głębokie leczenie, wielmi głębokie, drogie. Może nawet i za ciężka, może nawet jakoś tak filozofska zhuczyć. Ale my powinny znać swoją cenność, wartość, jakość. Kab больше siebie osobisto szanować i kab больше szanować drugiego człowieka, той, jaki pobacz z tobою, twój mąż, twoja żonka, wasze dzieci, twoi baćki. Głębiej gleć, głębiej. Głęboki son, tardemach, ma znaczenie. Występuje u Biblii tylko wtedy, kiedy u czas tego snu, albo nieposrednio после jego, mają zaвершить się jakieś особливые zdarzenia. Особливые. I mają w Biblii takie przykłady z Abrahamem, jeszcze z innymi. Tardemach występuje w księdze Bycia, wychoda 5 księg, 5 pierwszych księg, tylko 2 razy. Jeszcze drugi raz, jest i on, drugi raz, przy Abrahamie. Przy tym tajemniczym spotkaniu z Bogiem. Abraham, wtedy jeszcze Abram, na Boży przykaz, on przygotował ofiarę z żywiołu, odkidaje te hiszniki, tych ptic, jakie chcieli do tych żywioł podfrunąć, być tam. I on chciał się, wojuje z nimi. I później agartaje jego silny son. 15, bycie 15, 12. Przy zachodzeniu słońca krepki son napał na Awrama.
I вот napał na niego ужас i mrak wielki. Та дивусь, podczas tego krepkiego sna. Ужас i żach wielki. Bóg pramawlaje do jego, do Abrama i on zakluczaje z im союз, заповед. Гэта самый вялікі момант аб'яўлення, якое было дадзена Аврааму. Człowiek, mужчина, oj, trzeba zakończyć, popadaje w son z pragnienia іншej istoty, sobie podobnej. To było jakby maraton. Biblijny ten przykład. Że tej Maraj Adama było drugie ja. Jak ktoś był jak ja. I on tego chciał. I on swoją tajemność chciał rozpoznać. Nie rozpoznał siebie w żywiołach, w ptuszkach, krokodylach, słonach, a tym больше nie w sobaczkach i nie w kocikach. Nie rozpoznał siebie. To nie to je. Adam głęboko odczuwał nie to, aż zamuczył się. Gdzie jest drugie ja? Gdzie jest to? I dobra, my każemy jakby druga połowinka. Nie animalia na latyńskiej mowie. Żywuczyje istoty. Animalia, one wyosoblają nas, nie ucielaulają, nie robić nas ludźmi, ale nie uczłowieczają, ale na odwrót, odczłowieczają, rozczłowieczają. To Adam widział. Pierwszy człowiek zaczynaється w końcu z tego głębokiego sna mужчином i żeńczyną. Pamiętajcie, to ważne. Nie sobaczka, nie kocik. Nie. Mąż twoja, żonka twoja. To twoje drugie ja. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była spod wieku, ciapier i zawsiody i na wieki wieczne. Amen. Pan z wami i z Duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pochwalony Jezus Chrystus. Z Bogiem. Do następnej zustreczy. Mужчина і żeńczyna stwarzył ich. Katecheza pra siamju, ojca Piotra Bielewicza.